Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Ben at taga-Cagayan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti OFW dita Kuwait, Isuda Zeni, Rose, Jackie T, Jackie C, kan Mary Jane from Juliet, Christina Balyao Tikilayon Balantoy Balbalan from Ann Uday. Happy birthday Vilma Villanueva Manangan from Carolina Villanueva Manangan ti Doha, Qatar. Princess Miko Ronnie, Rogil Cornejo, Kenrick Cornejo, Jofren Freilin, Rick ken Edna Cornejo, kastamat Damari Vic, Bong Astuto, Sabel, Erling, Inang Bibi, Amang Ingo, Rowena ken Kenren Buban, Tikulit Lalo Cagayan, from Margie Ramos Cornejo, ti Kuwait. Makablaawan pa da June Cabradilla, Bening, Nailon, Joseph ken Jason Cabato, ken Cabato family from Liza Cabato. Tolosa family ti Manzante Magsingal, Ilocos. Saad ken Tabisola family ti Rojas Isabela from Lin Tolosa. Happy birthday Mami Rona Akang, ken shout out kada Mamang Zen ken Mama Mitch ti Hong Kong from Zaimon ti Cagayan. Galaw Rapisora family from Rex Rapisora. Alonso Maliaga Cantanyesa family, the Esther Maliaga Domingo and family from Cuse Maliaga Alamo, ti Kaagaman Apari West, Cagayan Valley. Makablaawan pa iti Bacani family from Jenny, Rumbawa Ambatali family,
Tatang Jelly, Nazarene, Angela ken Armel from Melanie. Malana family ti Eva Kalanasan Apayao from Sing Asuncion. Apong Carmelita Rico ti Hong Kong from Jocelyn Castro. Joshua ken Riz Axel Lopez from Francis Lopez Taraki. Makablaawan pa da Pastor Nelson Dante kan happy birthday Michael Agub kan Bosnards Orpilla from June Cas Orpilla. Intay nga rodon ituloy basaan ti surat ni Ben. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamoten dagiti naayat amang tartarabay iti programa yu. Ilangad naklaangan manang itinagan a Ben at taga Cagayan. May sak a driver ti jeep nga agpaspasada dito'y lugar mi. Tunggal adak iti terminal a nakapila nga agururay iti pasahero, daytoy a drama ti inak dengdenggen. Isu ti agserserbi aliwliwak, tunggal nawaya ken ururayak ti batangko nga agkarga iti pasahero. Nangagakmeten dagiti agduduma apadas ti biag nga ingkay idram-drama. Isu na panunot kumat nga impatulod ti pakasaritaak, barang makaibati ti adal kadagiti dumdumngeg. Sapay kumamanang tamay samet kadagiti surat a mapili yung nga ikanbiag babaan daytoy programa yo. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nanatinang, gumatangak man iti nalami sa danumyo. Ay, wan, mabiit laang, Ben. Ay, permi nga minti dagaang ti panawon nana. Kanayo na mawaw da tao. Antoy nay. Um, Ay, talaga masapol nga uminom iti ado-adanom tunggal kastoy anadaga ang ti panawon. Nangruna kada kayo a driver, taag malmalum kayo nga agpaspasada di ta kalsada. wen nga rod nanatinang. Ay, wan gayam, Ben. Nadlaw mo ka DJ ubing alalaki. Asino nana? Jay na kay day ti deja atidog atogaw? Wan, duwa nga aldawon a makitkitak day nga ubing dita. Pasaray madanon ko nakaturog pay laeng no umayak manglukat iti pwestok. Kasta ka day. Ni, akin nanak nga tanga iti day nga ubing nana. Ay, jakman amaw. Idi kalman, pinapanaw da dita. Tapagarupan da siguro nga agtatakaw. Ngam idi sumipngot, nagsublimot lang dita. Kaasimat nga raday nga ubing Ang mga nanya ti mapasamak kan kuana no dalaang dita. Ay na, ay saan mo napakibibyangan tamang ano pakawala da ita ti sindikato. Kasladyak mat makonsensya kit kitaan latan dita nana. Kaasimat. Ang mga numasapol na matitulong. Ay, sige Sikati makaamaw, Ben. Balong, agring ka. Oo, di ka agbuteng. Sa anak a polis. Kan saan kang alain? Apay ka di, tata. Ang mga numabisin ka. Ada tinapay dito kandanom nga imat ko. Ha? Oh, adoy. Alain mo. Agyaman ak tata. Manong aldawon nga da ka dito'y paradaan mi. Apay dito'y kamat maturong. Awan ka dito'y pagawidam. Ayan da tatang kinanang mo. Awan tata. Anya? Sa dinuwar ti pagturturuga mi terabi Dito lang tugawan. Uno saan, itilikodan ti jeep na awanan ti tao. Anya tinagan mo? Nico, tata. Syakmat ni Ben. Agpaspasada kiti jeep. Ado ka dagiti kakadwak ti nakadlaw, ama nung aldaw ka no na makitkita da ka diti paradaan.
Tinasaya at ibusumpay dita tinapay nga intad ko. Amo ka mabisbisin kan. Ituloy tata agsarita apaman na malpas ka amangan. Itatanalpas ka na nangan. No, okay lang kan ka. Mabalin ka din nga istorya am kanyak no apay nga adda ka diti para daan ti Jeep. Awan nga minan ti pagawidak, tata. Ngam kasano ang napasamak da ita. Ayan dagiti dadakkel mo. Natayan ni tatang ko. Na-aksidente, idintulod na kiti pagadalan mi. Ninanang kumat. Kunada simurot ka na iti sa bala lalaki. Ha? Awan ka diti sa bali a kabagyam ang mabalin mo a pagyanan? Agigyanak iti tayan dantik. Ngam, inkuyog na kiti da ito a lugar. Kunanasubyan na kanong aging kay katawan matan. No kasta. Manipo di dimbati na ka ni Antim dito'y paradaan. Saanin apulusan nagsubli? Saanan, tata? Aging kay or urayak ngam awan matan. Manutitawan mon. Sa nga pulo, tata. Agasam ngay. Nakaubingan ka pa ilangam. Kabailamon ti kastoy a sitwasyon mo. Awan mo ti maramidak. Amo ka din akong sublyan pa'y nantik. Basta sana klakid na malamin ni Tirabi, okay kanya kon. Ngam saan kung makastoy ti mapaspasamak kan ka. Ubing ka unay. Karbangam ti maipatag kan mataripato. Ngam, awan mo ti mayat ang mga rami diti kasta. Ta ultimo ni antik. Isu siguro ngayon bati na kun diti paradaan. Tadinak may patag. Inyaw awan na kon. Di ka madanagan. Siyak ti makaamukin ka manipod ita, Nico. Dahito iti pagnanayadak Nico. Agmay-may sa akon ditoy. Ha? Awan ka duwayo dito'y tata? Sa dino tayan ti pamilyayo. Baruak pay. Adamot iti sa bali a probinsya dagiti kakabsat ko. Taadan kanya-kanya pamilyada. Isong agmay-may sa akon ni agbibiyag. Kasta ka di, tata? Kaya't mo ka di nga agnaid kan ditoy? Ha? Agpaiso? Agnada kon dito'y balay mo? Ngam, nakababain mo, tata. Awan terong nga pagbainam. May mayatan dito a pagturugam. Tapno saan kakakaasi a malamlam mi isa ni di paradaan. Adda ka di ikaman niyo, tata. Mabalin ako na maturog dito'y datar. Ay, saan umanay tamot iti pagitida ka kama. Ijayin ti pagturugam. Agyamanak, tata. Awan gayam. Amo kasan nga umdas ti intad ko kan kay tay atinapay. Adama kan dita. Agyamanak manan, tata. Naimbaglangan ta nakita da kiti paradaan. Dituyak ka din nagnaed aging katinggana. Wen Nico. Manipod ita. Agnaed kan dito'y balay ko. Sigun iti naamuak man ng Emmy, manung aldawan ang makitkita da ni Nico iti paradaan ti jeep a pagpaspasadaak.
Kastamot laang tinaibaga kanyak ni Nana Tinang maipapankan kwa na. Diyak mo no niya ti simrak iti panunot ko manang, takala at latan a kinasaritak ti ubing. Ididamo, medyo adabutang na kanyak. Impagarup na siguro at tiliwak wano papanawak iti paradaan. Di tangarod ana amuak nga imbati mat gayam ti panginaan na kat saan nan asinublian apulos. Inawis ko nga rod iti balay ko nga uray adda panagdwadwak, ta saan mat ama ilimad nga adda dagiti ubing nga us-usaran laeng dagiti sindikato. Kasta unay aragsak na idi pinagnaed kon iti balay ko manang. Ngem adda patigmaan kanyak ni Nana Tinang, gapo iti inaramid ko. Ben, mabiit man laang. Mabalin ka kadi akasarita, Barok. Wala Nana. Ada ka di parikot? Jay ubeng ang nakitam diti paradaan. Agpaiso ka day nga iti balay mo nga agnanaad. Wala na. Kaasimot namin di ubing nga awan ti pagnaidan na. Amom ka di adelikado ti inaramid mo, Ben. Ha? Di mo amo no naggapanday jay nga ubeng. Ang mga no tarakan mo ti sindikato. Ang mga no agpagad ka no bilang. Wano saan mapasubo ka. Maawatan kayo Nana. Katagyaman na kiti patigmaan nyo. Ngam jakmat kabailan abaybay anlatan di ubing. Ay, nakasingsingpat ka, Ben. Ngam laglagi pa ati kinasingpat. No maminsan kat iso ti pakaisagmakan. Kayat ko siguro ti kasta. Ngam ti baybay aktubing agkalkal la utang Nana Tinang. Kataan niya nga ron ti planom iti ubeng. Kinapudno na. Jak pa amo Nana. Ngam maginggat ka ba alak apakanen. Kan pag naedan iti balay ko. Aramidag. Awan asawam, awan pamilyam. Nakasagana ka kaday amadaan iti responsibilidad. Saan mat siguro ang masapul akadaram lang tagbalin na kapamilyam Nana. Ay, makaamo ka, Barok. Basta ganad ka. Day talaang ti maibalakad ko kan ka. Wan Nana, di kag danag. Kat agyaman ak unay kada kayo. Naimbagag sapayo, Tata Mario. Si kamot gayam, Ben. Naimbagmanta nakapasyal ka dito balay. Ano ti kagaram aya paraw? Amok nagtrab-trabaho iti ahensya ti gobyerno ta anak yo. Kita da kumayuman ko kuana Tata. Ay na, nakapanawon. Pan nagtrabaho di anak ko, Barok. May papanitian niya ayat yuman mo kan kuana. May papaniti ubing nga nakita ka di paradaan. Awan ngamin pamilyanan. Kahit awan ti pagawidan na Tata. Isong kuyog kun ay di balay ko. Kastaya. Ti importante katartaripatwam ti obeng. Kan pinagnaid mon iti balayaw. Disno daw nga inalam ijay. Kaya't ko kumatag patulong iti anak yo. Kaya't ko ama ornos ti biyag ti ubing. Iso masapul ayuman ko iti ahensya pagpapaayan na. Magpaisumot na ita nga imbaga, Ben. May mayatan aligal ti amin tapno saan ka madaksan. Si kalangarudan ti timbulaw, amang ano si kapay ti madaksan, gapo iti panangaklulom iti ubeng. Wan nga rod Tata. Iso kaya't ko taagdamag iti anak yo. Noon niya ti kasayatan na maaramid. Jakmatan kaya tamaya dayupay kanyak day nga ubing Tata.
Ang mga nagbalinto ang nakarkaro ang nakakaasi no sa bali ti pagtungpalan na. Mayat na itaan na panunot mo, Barok. Mayam ta ibagak iti anak kau. Tabarang matulungan na ka. No, ani at kasayatan nga ramidam, may papan iti tinulungam nga ubeng. Tatay Ben, nakaluto akon. Nakaluto kan? Ni, anya nga itinlutom niko? Nagluto kiti itlog, tatay. Dahil tangamin ti amo kalutuan. Iso nga itay nakita nga ti itlog iti kusina. Inluto kun Nalaing kamot nga magluto. Wan tatay, amangan namin lumabisin kayo na sumangpot. Iso nagluto akon. At dapat mo tinabati ngayon na po itay bigat. Agita sarak ka din. Madamdamak to na mga niko. Adang amin pampanunutek. May papan ka diti trabaho yo, tatay? Saan? May papanday tuykan ka. Ha? May papan kanyak? Wen. Adang amin agpapay iti gobyerno nga umay ditoy. Tanaamwanda nga adda ubing agnanay ita dito'y balay ko. Amangan no may sakadag ito yung aldaw kat umay da ka sa rungkaran ditoy. Jacket ti pumanaw dito'y tatay Ben. Jacket ti may sina kada kayo. Oray siyakmat niko. Napatagkan kanyak. No kasano ta ayat mo asaan na maisina kanyak. Kasta akmatlaan. Ngam awanan ti maaramidan ta. No anyaman ti ibaga. Ti pan nakabagi ti gobyerno may papaniti sitwasyon mo. Apay tatay, dakas ka ditagbali na naragsak iti balay ti tao asaan matakapkapin ano? Saan adakas dayta niko? Ngam itilintag at ati kasapulan na proseso. Kat dayta ti jak napakadaan. Tatay, mabalin ka din nga ilamang daklangan. Sana mabalin niko. Tati kayat ko, agbalin matlang aligal ti panagnaid mo diti balay. Kahit kapanaknak ka ni amin na tao, akabailan ka ataripatuan. Di agdalan iti legal a proseso. Basta wala niya ti mapaspasamak, tatay. Da kayo latan timbilang kong amak. Saan kayo mabalin na malipatan? Kat imbilang kamutin nga anak ko nga ora niya pa'y ti mapaspasamak. Tandaanam dayta, Niko. Da kayo ni Mang Ben? Siyak nga rod, ma'am. Taga DSWD kami. Nakaumay kami para iti ubing nga da kada kayo. Ma'am, anya ka din ti masapol nga ramidak. Masapol nga alaan mi pailaang ti ubing iti puderyo. Awan ka din ti sabali a pamuspusan. Tapno sana mayadayo kanyak ti ubing, ma'am. Kinapudno na, Mang Ben. Aging iti awan ti legal a papelyo. Awan ti karbangan nyo iti ubing. No bilang rugi ako nga iproseso ngay, ma'am. Jay adoption o no guardianship. Oray anya legal a proseso. Mabalin mat, nga masapol a masurot ti umno a proseso. Isurot may pailaang ni Nico, tapno maipan iti temporaryo a pagtaangan na. Ma'am, amuyo, edi pa'y kalman nga agsangsangit yung ubing. Edi imbagak nga umayo alaen. Talaga adi na kaya timayadayo kanyak. Amuyo, Mang Ben, saan kumat nga ibagbaga dakas kayo a tao. Kinapudno na, dayawan kayo, gapo iti inaramid yu ti ubing. Ngam, masapul a masigurado mi, anatalgad ti ubing. Ken, legal ti amin.
No talaga napatagkada kayo ti ubing, aramidan nyo harod ti umno a proseso. Uwan ma'am, aramidag ti amin. Ure pa'y kasano karigat kan kabayag. Diyak kahit apagarupan ni Nico nga inabandonakon. Sige Mang Ben, tulungan da kayo ti amin nakabaalan mi. Kat no agpaiso day nga intensyon nyo, masigurado mi ang maisubli iti sidong yo ti ubing. Iti day tapan nakisarita kanya, ti pan nakabagi ti ahensya ti gobyerno manang Emmy, inlawlawag na ti amin maipapan iti sitwasyon ni Nico. Inka gumaak ti nakisarita ano mabalin ko ma, uray no agtali na adlatan ni Nico iti poder ko, kabayatan ang maipros-proseso ti amin, agingga iti agbalinan aligal ti amin. Isu na laeng ta saan ang mabalin manang. Ngamga po taman nakaawat ti imay nakisarita kanyak, nang tad iti pawayway, tapno agtali na adpaylaang ni Nico iti poder ko. Ngam idinaungputan ti pawayway, ad-addan ang nagbalin ang nakaladladingit ti amin. Tatay Ben, talaga ka tingalaan dakon? Uwan anak. Alaan da ka pa lang dagiti pan nakabagi ti ahensya ti gobyerno. Kunak nagnanayan ako ni Tisitong yu, tatay. Jakmat kahit akasto ti pagbanagan ti amin, Nico. Nga masapo la masurot, nanya ti rumbang. Para mo't lang iti pagsayatam. Basol ko ka ti daytoy, tatay Ben. Saan, Nico? Awan ti basol mo. No, adaman makuna nagbasol. Siyak day ta. Tadyak inornos adagos ta amin. Kano anya dagiti rumbang kan legal a proseso iti panagnaed mon iti danak. Sa dino nga iti pangipananda kanyak. Iti lugar a natalgad ka. Ngam temporaryo lang day ta. Kasano kayo nga ruden? Tiag may sa kayo manandito'y balayo. Di nakpaglanagan anak. Sana bale. Tarugyak nga ornusan ti amin. Dagiti legal a proseso a kasapulan, tapno makasubli kang matlaang dito'y balay iti kabiitan na panawan. Agpaiso, tatay? Ure sa dino ti pangipananda kanyak? Da kayo lat tatagbalin nga amak? Wen, kat si kalatamat anak ko. Awan tanyaman na papel ang makaartap iti panagkadwata, Nico. Ikariyong nga ron nga ramidan niyo ti amin, tap na makasubli akmat lang dito'y tatay. Wen anak, ikarik day ta. Kumusta ngay Ben? Kumusta ni Nico? Adan iti sidong ta ahensya ti gobyerno na natinang. Anya, nay, nagbiit mo tan. Kat kumusta ka ngay mo't itatawanan ni Nico iti danam? Kastoy nana, malmalday. Kaya rigak tinatukulan iti may sa apayak. Amo ka napatagan kan ni Nico, Ben. Pudno day tananatinang.
Isong aramidak ti amin aligal a proseso, tap nagsubli kanyak ni Nico. Kaya't ko aligal nga ampunak ni Nico. Agpaisaw, sigurado ka iti dayta a desisyon mo, Ben? Wala na. Saan ko lang nga basta tinulungan ni Nico? Impatag kon, akas lapudpod nung anak ko. Narigat sabot ti proseso, Ben. Ada interview, home visits, kanda dumapay. Oray ka sa nung karigat pa day tanana, sana ka sumuko. Di importante, iti udi na kat makadinak mo't lang ni Nico. Basta para kan kuha na, lumabanak. Takdarak ti panagbalin kun nga ama kan kuha na. Kumusta nga, Ben? Agpa-schedule akong para iti legal adoption ni Nico, tata. Talaga seryoso ka na? Wan tata Mario. Saan na basta sila ang ti marikriknak para kan kuha na. No di kat pamatagan ti may sa apudpud nung ama. Sagay tatulungan da ka, Ben. Amamu da ka unay. Katukas pangari ka na dagdamag maipapankan ka. Di ka agdanag tadakamen ti makaamo iti amin. Agyaman tata Mario. Kunak nagmay-may sa akla nga lumaban para kan kuha na. Saan kang agmay-may sa, Ben? Ano kami ang nakaimatang iti inaramid mo para kaninikaw? Isa ang maikari kang agbalin nga amana. Tinadumaan na ganda, basta panawan dalatan ti anak na. Ang musika, oray di mo kadara, imbilang mo akapamilyam de ubeng. Saan lang kami nababain iti dara ti pangibasaran iti panagbalin anasayat anaganak. No dikat iti pamatag nga agtawd iti puso tayo. Katday tatadakan ka, Ben. Puso ti may nga ama. Isungay bagamlaang noon niya ti maitulong, may. Sidadaan kami ti anak ko, amang tulong kan ka. Agyaman unay kada kayo, tata. Para kan ni Nico, aramidak ti amin akabalak. Nico, Ha? Tatay Ben? kumusta kan ditoy? Nasayaat na tatay? Naragsakak? Naragragsakak kita ta nakita kayo manan? Amom ka din apay nga dak ditoy. Umay ta kung sukunan, tatay? Nalablabos pa ngam iti dayta anak. Nalpas ko nga improseso ti amin. Tapno legal nga ampunan ka. Ha? Legalin ti amin anak ko. Agpay so tatay? Kaya ta sa wanday ta? Putput nun nga anak dak? Un anak, ket awanan ti mamagsinapay kadata. Agyaman nak tatay Ben? Patpat ng kaunay-unay. Si katurong nga pagyamanak, Nico. Gaputa si katinang isuro kanyak, no kasanot agbalin nga ama. No kasano ti mangipatag kas may sa apudpud no nga ama.
Manipod ita, agkadwatan na kanayon tatay. Un anak, manipod ita. Agkadwatan itirigat man wano ginawa. Patpatgan ka unay, Nico, anak ko. Medyo napaot, nakiro kan nagastos tinagbalin a proseso manang Emmy. Nga mamati ak anakam tinamarso ti amin, iso ang nagbaligi ak. Kan syempre, gapumutan iti tulong ti anak ni Tata Mario, nga agpapaay iti ahensya ti gobyerno. Iso ang naiprosesok ti amin nakasapulan, tapno agbalinan aligal nga anak ko ti ubing at tinulungak. Kinapudno naman ng sakbay anadlaw ko idi ti maipapan ken ni Nico iti paradaan mi, awan ti umno a direksyon ti biag ko, tabaruak ket nga rod. Ngem idi nakaden nakon ti ubing, di ta na sursurok ti agbalin nga ad-ad dapay a responsable. Itamanang dandanin agturpos iti sekundarya ni Nico, iso nga agdob-doble kayo dak nga agpasada, tapno mapagadal ken mapagturpos ko iti kolehyo. Kanayon adilawendak dagiti makamamo kanyak, tanagbaakak kanon gapo iti panangasikasok iti inampun ko. Ngem ti saan da nga ammo, amangan no iti mabiit, addan tumeten ti ibilang ni Nico nga inana. Agyaman ak unay manang Emmy, to'y pagayam mo, Ben. Pagayam a Ben, dayawan ka. Bilibak met iti panirigam iti biag, asaan laeng akadara ti makuna a pamilya. Takinapudno na, amin tayo a pinarswa ti Diyos, may maysa tayo a pamilya. Tuin salaysay mo kat maysa a pakasaritaan, anam na maag a pakapidutan iti nabalitokan nga adal, tapno masinunuo ti pudpudno, akay papanan ti balikas a pamilya. Iso asapay lakuma, tanaagsaw dayta dagiti ipatpatag tayo adumdumnag. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti nagla